Meraba, sevimli dostum! Men bugün saña pek yahşı haber aytayım. Vitamin tek sebzede ve meyvalarda degil, dan dondurmada da bar. Amma men başlamazdan evel videonıñ tübüne tüşip, qırmızı knopkanı ve çayçığını basmağa unutma. Bastıñmı? Sağ ol, dostum! Ya men başlayım. Kel men sennen beraber ögreneyik. Dondurmada vitamin barmı? Vitamin tek sebzede ve meyvalarda degil, dondurmada da bar. Kerçek sütten yapılğan dondurma A, B, C, D ve E vitaminleri bar. Bu vitaminler insannıñ keyfini kötere, saçlarını pekitmege, köz ve yürek sağlığına yardım ete. Bu videonı begenseñiz, qoyuñız layki ve yazıñız kanalımızğa. Ve Armançıqnı oquñız. Bu malümatnı men Armançıqtan aldım. Körüşkence, sevgili dostum! Menim adım Edem Paşa, qalpaq kiysem pek yaraşa. Qırımtatar blogerim men, tuvğan tilimni ögrenem.